بسم الله الرحمن الرحيم. بدأ العلماء بعد اختراع هذا الجهاز. Ӏилманчаш и аппарат юкъаяьккхинчул тӀаьхьа магнитно-резонансный томографи олуш йолу, вайна жимма хьалха гина йолу. Бакъдолуш, цул тӀаьхьа чӀогӀа дукха хьенан къайленаш тӀекхиъна, иштта адаман дегӀахь йолчу къайленашна а. Цхьа тамашийна таллам бича, цкъа цул хьалха вайна хууш ду керста наха дерриг а хӀума магош хилар. Малхбузехь тахана моьттазалла, зина, нахазаралла, оьзда йоцу киношка хьежар, и дерриге а магош ду цара. Иза кху заманара цивилизацин баххашах бух лоруш а бу цара. Керла бинчу Ӏилман талламо билгалдина, зударшка дегӀан лаамца хьежаро, аьлча а хийрачу зударшка хьежаро, я кхин а нийса аьлча, бастабелла зударшка хьежаро, иштта аьлла деана и Ӏилман талламехь, мозган клеткаш хӀаллакъеш хилар. ХӀаллакъеш? ХӀаъ, и таллам италхоша бина бу 2010-чу шарахь. Вуьшта кхин а керла ворхӀ таллам бича гучудаьлла, ястел йоӀе хьо дӀа ма хьаьжжинехь, я цхьа дастаме суьрте хьаьжча, масала, сихха цхьана секунд юкъара цхьа кӀеззиг дакъа хан ялале, хье чохь дуккха а белхаш дӀадуьйлалуш хилар. Юха цу киношка, цу суьрташка, цу кепара долчуьнга юх-юха стаг хьаьжча, царна гучудаьлла хье чохь цхьа клеткаш телхаш хилар. Юха хан-зама яьлча уьш хӀаллак а хуьлий дӀайовлуш хилар. Цундела цаьрга дуккха а хьоьжуш верг хьарам долчуьнга бала хьегаволало и. Эс эшарца, память гӀелъяларца, хьалхе къанвалар тӀеда мега цунна, хье чуьра клеткийн доккха дакъа хӀаллакьхилар бахьанца. ХӀаллакьхиларца? ХӀаъ, хӀаллакьхилар талхар ду-кх и, клеткаш телха, экран тӀехь суьрте хьовсийтахьа вай, схьагайтахьа вайна тӀаьхьадогӀу сурт, Айман. Хьажал хьайна, хӀара гуттар а хенахь хуьлуш долу хьенан хьал ду. Амма хьарамчуьнга дӀахьаьжна а валале, клеткаш ало хуьлий, ягайолало. ХӀара дам компьютерца дина сурт ду, масал хӀоттош дина сурт ду хӀара. Вайна гайтархьама, билгалдархьама, цу хӀуманаш, цу ирчу суьрташа, уьш вай хьенан чу дӀакхаьчча, хьенан ницкъ беш хилар. Нийсса бӀосне хьал хуьлу хьуна, АллахӀа хьанал динчуьнга хьаьжча. Масала, адам цхьа хаза диттега хьаьжча, я стигале, я дуьнене хьаьжча, цунна хьенан паргӀато хуьлу, цунна вон Ӏаткъам ца бо цара. Ткъа и хьарам долчуьнга хьаьжча, хьенан хьовзам хилла дӀаболало, ткъа уггар чӀогӀа хуьлуш болу Ӏаткъам цхьана хӀуманна тӀехь сацам бан дезачу хуьлуш берг бу. Цхьана хӀуманна тӀехь сацам барна некъ теллича, Ӏилманчашна гучудаьлла, нагахь санна хьо нийса сацам бан лууш велахь, бастабелла зударшка хьежарх ларвала везаш хилар, хӀунда аьлча цо Ӏаткъам бон дела цхьана хӀуманна тӀехь дика сацам барна. СубхьаналлахӀ, сийлаллин Дела волчу АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, 400 шо сов хьалха дийцина-кх и. Нур сурат чохь АллахӀа боху, лекха сийлахь ву и: «Ахь ала, хӀай Мухьаммад, бусалба нахе: шайн бӀаьрса охьахьажаде, шайн бехке меттигаш ларъе. Ткъа иза уггар а цӀена ду хьуна царна, бакъдолуш АллахӀ цара лелош дерг хууш ву». Кхузахь юьйцу цӀано еккъа динца йолу цӀано яц. Муххале а адаман дегӀана а, могушаллина а, цуьнан иммунный системан цӀано а ю. ХӀунда аьлча Ӏилманчашна кхин а карийна, цу оьзда доцу сарташка хьежа марзвеллачун иммунный система гӀийла хиларца бала хьоьгуш хилар. Иммунный система гӀийла хуьлу цуьнан. Цундела цамгарийн ницкъ кхочу, цунна сих тӀекхача, кхечунчул а алссам цунна тӀеӀаткъам бан а. Цундела сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Ахь ала, хӀай Мухьаммад, бусалба нахе: шайн бӀаьрса охьахьажаде, бехке меттигаш ларъе». Иштта и кхайкхамаш бан тахана малхбузера Ӏилманчаш буьйлабелла, бастабелла берзина зударшка хьежар Ӏаддитаза дер дац бохуш. Иштта бах цара: нагахь санна хьайн нийса сацам бан, нийса решение лаахь, хьайн эс, память, тоьллачу кепара хьайна оьшучу хьоле хьо нисвеллехь, бастабелла зударшка хьежар Ӏаддита деза ахь, бах цара. Ткъа иза Къуръано омра дина хӀума ду.